le swafa man malo o tātou li whaolo Iesu Keriso, whātalo whātu tātou tāpua inga, manuia le tausang fau. A malo le soifu manuia le nei tae au, whaftai wala whai mai whanunga le lei, ia o tātou whailoa i le nei a samo mua le nei fui tausang fau, whafo i ale vi inga ma le whaftai le tua i lona alofa, mulona anga le lei. Whaftai o lo maua le malosi, le tino o le mawhauwhau, me se le loto, lo malu pui pui o foi o tau anganga. E le anganga pa ia o le tua. A talo what foi nisi o ta mama tina matua o le kalesia. Le lava e maua le malosi, e awai mai e ia tātou tāpua inga mano lava le on sa. A talo what foi nisi o tātou ainga o woma e masani, o tātou whai tāpua inga i le ni tai au. Me se nisi o ainga o lo asia si mai ma mafuta ni nei vai tau. Ia ono fia fianga o aso fia fia ki ismasi ma le tau sang fau. Whaatalo whaatfo i na i o tātou ainga lotu. I lunga o penga te whailangi. Ia me se mātua, ia me se fo i alo ma whanau ma le tātou e kāresia. Ai o meia e sila silane i le salamo salauma le ono. Salamo salauma le ono. Whai upu mua whangata mai le lima. O la tātou whaitawina whātasi, e tā pena ai o tau loto, i na ia tū tasi atu i le tua, le whamoe le nei tāpua inga le nei tai au. Salamo salauma le ono, whai mua whangata mai le lima, tātou te whaitau whātasi ai. Whaitau, vivi atu o tōu i le li, a wae le lei lava o ia, a wae whaavau lava lo nā lofa. O ai se na te mawhaia o na tau atu i mea ma mana aleri. O ai se na te whae lo na vi inga o malabu. A muia i la tau o e tausi le wha masinonga. O e whai lea mi o tonu e lea unoa. Lea li ie, i e manatu mai a te au e tusa ma lou fina ngalo alofa i au tangata. I e asias mai a te au ma lau whaarutanga. Ina ia o loa atu le manuia o e na filifilia. Ina ia o fia i le fia o lonu. Ina ia o mita whātasi ma e o whai mautofi. O la tātou tāpua i le tua. Io e moni ma wha maoni le mātou au ngani le nei tai au, lo mātou atua. I lou lava nganga pa ia ina ia mā futa mai ma tauto olua ina i mātou le nei tāpua inga. Le isa veu ina ai lo mātou whātou atua ma mātou whai ai le nei tāpua inga. I le moni ma le whāu tauta ma le wha maoni. Ma ia i watu mea umai lo vi inga e whāvavau. I lo lava suafa Iesu a mātou te talo atua i nei. Amene. Vi ingo le tua iwa sutasi o la tātou pese ai. Iwa sutasi le vi ingo le tua.
le whaitawina le tuspaia, le asa lo whaawawina I pēr, ia fuifui lotu, ma manatu o lo tonu o le tusi o fuifui lotu o le tausanga, o le asa munmuri, o le asa munmuri nei o fuifui lotu, o lotu whaafitai o le tausanga. Ma o le tusi whaitau la o le nei aso, tusai ma le whasinonga le tusi whaitau o fuifui lotu. Mo mai le whengenga fau, e vangalia luka lo na mta upo e lua sifu ma le lua, tātou te whaitau le whai upo e tōru su ma leiva, whaangata mai le whasu lono. Our scripture reading for this morning is taken from the Gospel of Luke, chapter 22. We shall read from verse 39 to verse 46 from the Samoan translation. Luka lonam ta upo e lusu lua, tātou whaitau whawa wai whau pa tōsu iwa, e whaangata mai I le whasu ma le ono. Wa whionga pa ia le tātou atua. Ua mariu atu o ia I whafo, ua savali atu le maunga o olive, ua whaapea lana masani, ua muri atu fo I ona so o ia te ia. Ona mariu ese lea o ia te I lātou, e peo le tongi o le maa o na mamau, ona tō tūri ai lea o ia ua te talo. Ona whaari mai ai lea ia te ia o le angelu mai le langi, ua wha malosi ia te ia. Ua tūlai o ia sa te talo, ona maliu atu lea I ona so, ua maua I lātou, ua momoe ina ua ti ngai le lofa. Whaamanuia le tua le tātou whaitau, whaalongolongo I ana whionga pa ia, tu mau ia te ia, rona lava viinga nei se I o le whaavavau lava. Amene. Tā lofa tamaiti. Oi, pisa moe le po atua le moe a. Tā lofa tamaiti. Tu e whale o tele ma e leo la ngona o au le hangal whale. Tā lofa tamaiti. Oi. Mana mi se holiday e tātou. Ia, tamaiti. Ma alo lava lon sa. Whaftai o le fui whawai atu I se le tau le lei le ae tau te toanga mai tātou lotu. E tu ua le au ngā sae le tu ua le lotu. Ia, ma alo lava ia tau le on sai. Ia, whaftai o tau mātua. I mea siri o lo lato whaia lo tau o langa le amai o tau lotu. Ia, o tātou tala ni taia. Ia, e o whaatasi ma le manatu o tu o le nei foi aso tu si fui lotu. A le utala o tātou tala. Turn adversities into success. Turn adversities into success. Ia, li liu whasa moe mwhen whapea. Li liu whaingata I le manuia. Li liu whaingata ia I le manuia. Turn adversities into success. This is a story about a businessman. It's the story of his struggles to keep his small business from failing. He told a story of how he was paying a sheriff $5 a day to postpone a judgment in shutting down his small factory as he was behind paying his bills. Then his business took another hit when the gas company turned up and cut off his gas and forced him to stop his experiments. And this latest adversity halted any progress of his business, and it made the businessman very, very angry. But instead of complaining and blaming everyone around him for his failing business,
especially the gas company for turning his gas off. He took his adversities as a challenge to make him more determined to succeed. The businessman read up on gas technique and economics to try and figure out a way to resolve his problems and maybe create another way to find gas so he can continue with his business. But in reading up on gas, he discovered a new energy to rival gas. And the small businessman started to experiment with electricity. And yes, you all guessed it, the small businessman in our story this morning is Thomas Edison, the founder of General Electric. His discovery gave gas business a run for their money as more people prefer electricity over gas. Now, Thomas Edison, you can read about him anywhere on Google, went on to create sound system, communication systems, and movie accessories, especially a sound and electricity for movie. The mighty adversity in life are wake-up calls for creativity. Yoi, o mea te tupi o tātou o langa whaingata, o le awa nōrena, te whai eise mea sirisiri ese I lo o langa. Don't let it get you down when adversity hits you, but turn it to something more positive for creativity. Thomas Edison once said, "I believe there is a supreme intelligence. I do not doubt that." So if you choose to wake up and get up, adversities and problems will prompt you to use your God-given ability, rally your resources, and move forward to discover things you never knew you had it in you. And that is the challenge at the beginning of this year for us. Tātou tamaiti ma young people, lau tarvau lai. You all have it in you. If things block your way of what you want to do, turn those into positives and surprise yourself at how much you have in you with the help of God to get you forward this year. Ia manuia tele o tolu whanau, le alofa maleanga le leo le tua. Pese lua se lau lima sulua la tātou pese atu.
tātou whasanga atu ia tātou tārsanga pe i ona iai le whasolonga o tārsanga o fuifui lotu ia o le nei tausanga fō. Tālo le whawhitai o le whātua senga manaonga o le a tō laulawina atu ia manatu au tū o le nei aso. Ia tātou te tālo e le aise leo o le a tātou wifo matalo. Ia tātou whawhitaia le atua i lana pule au au, ma mawenga te tele o ia whaia. O tātou au lia mai ai le a sāmua mua le nei tau sangafou. O potopoto mai a inga nuu ma le kalesia, se i momoli le taulanga o le loto whawhitai, e sula ina ma ai lao manu wa maua. Ina ua tātou whailoai ma whiofo futai. Tātou so e sa vā ma mau. Ia whawhitai e fōi le tua ono o ana mea lofo le ola, mai le nātau sanga uma vai. Se i o mai le nei aso. Whawhitai le tua ono o ana wha malo longa, o ana wha mawhan whananga, malana wha sinonga tonu I mea te tau, tātou te manu I ai. Ma le whawhitai le tua, ono le ola whaavavau, na tāpena ina Iesu Keriso I lona soifua, mo le whaamangalo ino anga sala al tangata. Ai mai se lona toi tu manu malo mai le oti, ma le tuunga mau. Whawhitai le tua ono lo malu puipuia, le tātou e kalesia nei I Sandringham. O lo manuia o tātou tangata mātutua, se I o lava I a tātou whanawiti. Whawhitai le tua ono e ui lava o lo maua le tō tele I mai o le tino, a lo saunia pea le tua le whaamalo longa I le aso ma le aso. E whea ngai ai ma whi tā ma whainga tā o le olanga. Whawhitai le tua ono le tele o ana mea lofa. E whaasafua mai I o tātou ainga I le nei vaitau. O lo whaasoa I le tausinga ma le manuia o ainga. Ai mai se tautua mo le atua. Ia tātou whaafo I le vi inga ma le whaaftai I le atua. Wana o ia lava e te tau ona vi ia. E o lava I le whaafavau. Ia tātou whaato ese I le atua. Ono le tātou wola to I lalo ma le whaia ina pea. Ono wa te taunu ma ufi mea pio pio ma le anga wa tātou whai. Tātou whātou ese lo tātou tustusi lima ma tuai fua le leanga I nisi. Whātou ese fo ina ua le ai so tātou wha maoni ma se alofa. E whaatino ai le au nanga I o tātou tua oi, pe ona fina ngalo I ai Keriso. Ia whātu ese fo I le tasi I le isi. E tupu ai le whealofani, ma tau si ai le file mu o tātou whainga malanga o le nei tau sanga. Whātu ese I le tua, ono le tātou furi tua pea I a te ia. Rea lava e o mai le nei tau sanga fō wa amatalia. Ai wa amata fō I ona furi tua I le tua le tōtele. Whātu ese I le tua whanau ono le leo si ustai I mātua. Ma lo lātou le tau sia o mātua tu saai mo lo lātou tute. Whātu ese fō I tātou mātua ono le tātou whāta mala.
i le tausinga o tātou whanau. I le mau o le fia ia i lātou, ono le wha mua o tātou lava tangata ma o tātou mana. Ia vele toto Yesu Keriso, sauina ai tātou, wha mamai o tātou tangata atoa i le tino, o le mawhau ma o tātou loto. Ina ia manino le tātou wa ai i le tua soifua, o le puna o wha manuianga. Ia tātou te talo ma whatonga atu i le tua le tamaa. Ono lona alofa tu noa e lawe ina, ma taita ina saonga le muai, le tātou fōlango le nei tau sangfo. Tātou wole le tue fōa i mailo na mātaala, ma le loto mātaala, ai maise le whātua tua. Ia fōa i mai i le tātou whainga malanga, le loto te tele ma le onasai, le fina finau ma le tauivi, fōa i mai le loto ngatasi ma le manatu e tasi. A wāwha moe moenga ma lava singa ma fuafuanga whai, o le nei fo i tau sangfo. Ia tātou te tāro fō i mo tātou tama whanau le ngā luenga, i le amatanga fō i o le ngā luenga le nei tau sangfo i malu pui puia i lātou. Wha mamau, wha oso songa le fili ma le te apolo, ma wha lave lave tu whafose. Tātou te tālo, mo le au mātua o le tātou e kālesia, ia maua le malos, ia wha mamau ti ngā mawhainga tā o whea ngai mai lātou. Ia maua i lātou le mawhana whana o le atua. Wha malolo ina eo mamai masaili tonga fiti, ma wha manuia le atua, ia malu pui puia i tātou uma le tātou whainga malanga mai mai mati ngā o le ni tausanga. Tālu ia manuia whanau a le kālesia. I lātou whainga tuwanga le nei vai tau, ma tā pena ina ai lātou mo le whamoe moe o a onga, i le nei foi tau sangfo, ina ia manuia lātou tau mwhainga. Tālo mo le manuia si o tātou atunu o Samoa, mai se le tāpua inga na i o tātou a inga, o lo wha muri mai i lau whanua ma ele o whai mo tātou tofi. Ai mai se fo ia leo ina le nei atunu o New Zealand, o tātou wau mau ai, ma saili manuia ai, ma tātou sapi i ana wha manuianga. Tātou te talo, ia whapa ia ina i tātou e le tua, i le amatanga o le tātou whainga malanga. Tātou malanga whatasi mai ia, ma ia manuia ai o tātou wha moe moenga umai ainga, nu umai kālesia. Fo iari vi inga ma le whaaftai i le tua, ma ia tu maupe le tua e whaavau lo na lava vi inga nei masuma, se i o lava i le ngā taanga. I lona suafa o tātou te talo ai nei. Suafa lava leo Yesu Keriso na o ia te tātou i le talo. Lo mātou tamae o le langa. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo i lalo langi e peo ni whaia le langa. Ia e foa i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau male aso. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou ang sala. Peo i mātou fui o na mātou wha mangalo i nātu. Ie wang leang mai a te mātou. Awa fui e taitaina i mātou le whaoso song. A ie la vea ia i mātou ai leang. Awa e o le mālo ma le mana. A toa malivi inga e wha vaulav. Amen. Na tātou pese se lau watu fitu
se lau valas fufutu pese tātou te pese ai. Launga le suafa malu le tua tama le alo ma le anganga pa ia amini. Mowal matua launga le tusa faitawina. Luka lon tau po lus fulua o te fia whao ngā ina le whai upo e fast food ma le wha. Ua popua ngā o ia ua atili ailan te talo. O lo na afu foi ua pei o alu alu toto ua pa uifo i le ele ele. And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Luke chapter 22, verse 44. O le manatu au tū o fui lotu muli muli o nei tausanga i le nei asa e whapea. Sa uni ma tā pena mo whaingatā, ai wha mo e moe le atua mo sitaunu unga manuia. Sa uni ma tā pena mo whaingatā, ai wha mo e moe le atua mo sitaunu unga manuia. Prepare and be ready for adversity, but hoping God for a blessed outcome. Sa uni ma tā pena mo whaingatā, ai wha mo e moe le atua mo sitaunu unga manuia. Pai maistasi o mau, o a wha ma matangi malolosi, e a tili malosi ma maua ai se la au. Storms make trees strong and take deeper roots. A le mau fōi ai la tau e sele ina penina, whai mai e ala o na au le lei ma taunga tā le penina, ona e whausia mai tau I vinga ma ti ngā ma maftianga. O le ale wingo le mau a e sele le penina. E whapea le tala a sao se fatu o neone, a grain of sand, I te tonu o le a ano le whaisua, oyster,
e matua la ngona le faisua le tinga tele, ma e ono afa aina ai le a ano le faisua. A le mawhai le faisua na toe ave e sea mai lea fatu one one pe a o ina mau, embedded i lona anu. E ono afa aina ai ma le faisua. A o le anga le faisua ina ia whai ti ai le tinga, ma lona mawhatia. O le suia leo le tinga o le fatu one one, isi mea sili o na au le lei ma le lei. E suia le faisua le fatu one one e whai ma penina. Io e ese foi anga le tua. E tāpena ina ai le faisua ina ia ma whai o na ia suia o na tinga. E whai ma mea mātango fie. I tausanga e tele e iai le fatu one one i te tonu o le faisua. Whai mai e ngā o sia le faisua vai la au e tau o le calcium carbonate. Ma le conchiolin. E si o mia ai le fatu one one se ia o ina la poa ma te le ma avea le fatu one one e whai ma penina. Ai to ai fo i le faisua mai tinga. O le fesilila, a whai e ma whai e le faisua na li ua whaafita auli ma tinga e whea ngai maia. I mea na fofo ina ai le faisua e le tua. Ai se alai le mwhai o le tangata na whai e le whaatuso le tua o na fo ina o na whaafita auli ma vea o na whaafita auli e whai ma mea mātango fia ma le leilo nolang. There is no denying that life is tough. There is no such thing as the easy life. And that's why accepting adversity as part of life and turn them into positive makes it easier and happier life in the future. E moni ai foi upo si o tātou watunu, e i loa le tautai mata palapala i aso le anga. O leo te atu le lua o lua wha, ma ona ti ngā ma whaingatā, fi tā ma pōpua ngā maftianga ma wha noa noanga. Talo whai Sandringham. I lo soifua ma lo wola e pule sea, pe tō wha ma manu a e sau lava mala e atia. Ono le moe noa ma le lau wha le aina. E ui foi o le soifuanga e solo fuea ma wha angalu tuia i pōpua ngā o le olang. A ua loa ona i whale le matenga, tātou te militino whātasi ma le lei ma whale tonu. E tua foi a wha i mani noa. E tua foi mani noa i a wha. E au mai foi le talo lau i loa le whai salamo, tātou te sāwa vali lava i le vanu o le ata le oti. I oe Sandringham o fi tā ma whaingatā le lua o lua wha, e lui tau ina ai tātou. Ina ia sa auni ma tā pena ai tātou mō whaingatā o le nei tau sangfo. Ai wha moe moe le tua mō se taunu unga manuia. O le maufo le nā le fō mai a luka i le nei tai au. Wa longa i tino le matui tui ma le onga onga o popo ngā o le aftai ai ma Yesu. O la ngona wa tā ua e luka o la ngona ia pe ao ina tō te tele ni maftianga e a fia i la ngona o le tino mafau loto manganga o sos tangata soifua. Ina wa tau fao le mai ma le mangalo i le soifua ma le ola. O le vai ngā luka, ina ua luluti ma fetu leni atu la ngona mawhatia ma le atu o le ali i whea ngai ma popo ngā leoti. Whai mai sa peise i ai le afo Yesu o ni alu toto ua pa uifo i le ele. E ui le neiva inga whaba moi loto ua o i ai le rio Yesu. Ina ua sa vea fua le ma ave le fua ono o tātou wangsala. E mai moa ma le o tia lo loto i le tala le whai evangelia whai mai ua pōpua ngā o ia ua tili ai landa talo. Aina sila fia le tua lonta mai le langa. Sila fia le tua ua nganga ifo ma whaalua fesasi le loto siona atali pele tō tasi.
e le itapa tautali ina le tapua inga le tua. Mo le mauluka whamaina au ina ifo le angelu, e whamalosi a te ia le atali i mawhitia. Yo e le kalisia pele Sandringham. Tātou sa uni ma tā pena mo whaingtai whtai iai mai tātou le nei tau sanga. Ai whamo e moe le tua mo staunu unga manuia. A wai le pine le tātou fōlaunga le nei tau sanga ma ona whaingtai. E le moe le fili. E oso fia ma oso whaia lo tātou sa fōlau. I pe au langa vale ma matangi malolosi. E iai fo i le ala. Le maatui ma le maangao ma le maa whaala vea au. Ao le fofo Yesu e tusai ma le maualuka. Pai mai wa popua ngao ia wa atili ai lan talo. Ioe, e a atili ai o na whai le tatalo pe a o maiti ngā ma whangita ma popua ngao. O le tatalo le au penga lea. Tātou te au waifa tasi ai. Tātou te au ngani ai lumo le tua. Mo se taunu unga manuia o le nei tau sanga fō. E te tatalo se ia alu alu toto lo wafu, Sandringham. Ta talo se ia alu alu toto lo wafu, i laua ngani ia manuia oe ma lo ainga, ma lau e kale sia ma lo nu. Pe yo na mori mauluka ia Yesu, o lona afu fō, pe yo alu alu toto o po uifo le lele. Pai mai le tala ista ngata e whaitau le tusi nei a luka i upu nei. Pai mai e le tali tonu na afu toto pena i eise toto le afo le ni. Pai mai la tau o whaupunga i a luka na oni whaupunga e whaata mai ai le lapu po o matau o le afo Yesu e whaatusa i le lapu po o matau o le toto pe a oda masa pe whamalingina. Ai pe tai wa mori mau fo mai masai nisi nei ona po. E ma fai lava ona filo ngia i le afu le toto. Ona aveile o le afu e peo se alu alu toto. O le taitonunga fo mai, o le tūlanga le tau o fo mai, o le hematitrosis. Yo mo la tau e fo mai, e lo le term lea. O le tala fo mai, a ma fua le tūlanga, o le hematitrosis. E mafua pe a te tele ti ngā e maua istangata. Po le extreme anguish i le whaperitania. Le lai whaliwina whasamoa i le tusia luka le upu le extreme anguish wha mai wa tele lo na popua ngā. A le whasamoa ina le evangalia Mateo ma le evangalia Luka o le extreme anguish whai mai. Pe o na maua le whetalainga Yesu whai mai. Ua matuati ngā lo loto. E o le oti. O toi ngā ti ngāla ai a whai mailau sae nisim fomba, e mafua ai o na afu toto le tangata. Pe filo ngia le afu le tangata i le toto, pe ao i toi ngā ti ngālu luti whapea. E le fsiri ngia la le mau al fo mai o luka. Wa oi al fo mai, na tūsia le tala nei. Mautinoa le luka le mele wa tupu, ia Yesu, ua matua ma fatia. Ai meise lewa i lo Yesu, e toe whaalataina lava ia e yuta, o se so o sa mawhana la mawhtanga. Le fo e loa Yesu, e whaafitia o ia e Peteru, o le so e matua sa whaamo e moi ai, e manu i ai le lato mawhtanga. A o le fo i wa Yesu i luma, e le ata o le sa tauro, le ata o le sa waina, le sala matu ia, e sala ai tangata e le aisana angsara. Monin mon maua luka i lana wa ai wha mai. O le maa losi o le talo wha tau anau Yesu i le tua, na afu toto ai o ia. O le maa whatia tele o Yesu na ia alanga i lungo le sa tauro, Eli, Eli, lama sapatani, loa tuai. Ai se au e tu lafo ina ia. O le alanga lea Yesu na i loa ai ma mautinoa. Wa sili atu ona mawhatia Yesu i ti ngā e whea ngai malona anganga i lo ti ngā sa whea ngai malona tino. O le mea le Sandringham, aua ne i ngalo i atu e ma, le taunga tau le whaola tanga, le ana sa uni ma tā pena ma mao le tua e ala ia Yesu Keriso, mo oe ma. Au foi ne i ngalo Sandringham, oi tātou lava na mafua ai,
ona sauni ma tāpena ma mao le tua. Na mahafu toto ai no tātou ali o Yesu, ono o tātou wangsau. O i tātou na pōpua ngā aile a nganga o Keriso. O i tātou fōi na tinga ailo na loto, se i o leoti. Sakarameta pa ia le tua, se i whama natu mai a te oema, tāpenanga ma mao le tua, le whainga malanga le tua e ala ia Yesu, ina ia whaola ina oema, ina ia whaile ma whama natu le nei tausang, e le aise mea tātou te mwhaia, e au noa ma le whaatasi mai o le tua. Tau nuu mea uma, na sauni ma tā pena ma mao le tua, e ala ia Yesu. E ala le maa losi o le te talo o Keriso, na afu toto a Yesu. Po asa au ni uninga ma tā penanga, ai a le afu toto le tātou talo ma tātou wofa atasi ma le tua, ile nei tau sau. E le manuia tātou whainga mananga. Tātou tau ai misa le ala. Yoi. E le manuia me tātou te whaia. Sandringham, sa unim tā pena whatas ma le tua. Ma e ta talo na ia e afu toto. Tō mai manuia o le tua mo oi malo a inga malau whanau. Ai manuia ai le whainga malanga le tātou e kalesia ni tau sang. Mai luka o popo ngā o ia. Wa Tili Island talo. O lona afu toto o peio alu alu toto. Pa uifo le ele. Manuia le tau sang fau. Manuia le tātou whainga malanga Sandringham. Amene. Pese lua se lau, lua se fu marwha. Lua se lau, lua se fu marwha. O le a oina ai ma le tātou fua.
tia kono me tatu fo ai fape sua tu mo o le talo mo fo ua matou sauni lo matou ali Iesu Keriso e fa manatu lo alofa lavea'i ma lo alofa tunoa na wala mai lo maliu ma lo to tu manu malo o le taulanga tutasi e le mwhai o na matou to e whaaluaina ai ua matou to e ofo ina atu nei tupe pa tasi mo matou tangata le atoto ua ofo ina atu lava i la ua fiu e whai ma taulanga ia e lofa ma e talia mai ma e whapa ia ina ma e whamanuia mai ia tei matou ma whao ngā ina o matou tangata i au fe au mau ngā luenga i le nei tau sangfo. Ono lo lava swafa Yesu wa mātou te talo atuai nei. Amene. Ia tātia whanu mai ngā whamu. O le tatswanga o le whamantunga. O usu pe leo na le li whaalatalata mai la ai pa ia le tātou alii. Whaafonga ia fionga pa ia le tātou alii o Iesu Keriso. Au nei o le areto le ola o le sau ia tau e le la aina lava ia. O le whatua tua fo ia tau e le toe fia inu o ia. O ia fo ia sau ia tau. O te le tulia lava o ia i whafu. A muia e fia ai ma fia inu le ami o tonu, a wae maa ona i la tau. I am the bread of life. Whoever comes to me will never be hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. And whoever comes to me shall never be cast out. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. E iate o tau le file mua le tua, may the peace of God be with you all. Ia whaasoa le file mua le tua i lo tua oi, luma au tafa o tua. Ia mautilo le tonu o le wharisape istasi leva te lei wheiloa i ai. Alu e ave i ai le file mua le tua mwhamanuia i ai le tausanga fau. O le atatou te talo. Ua ono mea lava ma tau o na mātou tuina atu le whaafitai la ua fio, le sirisiri ese le atua e whaavavau. Le nwhai al tangata i lau lava whaatusa, ma ue alofa muti vale mea umana e whaia. A le mea sirisiri wala e o na mātou vivi atu i la ua fio, ua toi tu mai manu malo le mātou wali o Iesu Keriso na ie wote. O le uofo inatu e whai ma taulanga mo i mātou, ma wawe seina i ang sala uma lalang. O whao matia fo i le malosi o le oti i lona lava maliu. Ma o fo ina mai e ia le ola fau i lona toi tu manu malo. O mātou wole atu, la ua fio le tama. Ma le loto ma walalo. E tu sai ma lo fina ngalo, ina ia mātou langona mautinoa lo whaatasi mai ma lo alofa tunoa. Ia au ina ifo fo i lo wanganga pa ia, i lunga ia i mātou, ma lunga au mea alofa o le areto ma le waina. Ina ia mātou au wai whaatasi le tino ma le toto le mātou ari. A mātou ai ma feinu whaatasi. Fo ai mai ia vea lo mātou mafuta whaatasi ia Keriso, ma ala mātou te tupua e ai ma le alofa, ma le loto ngatasi ia te ia. O leo wa vea maao, ma ua te tau na vi ia, pa tasi ma la ua fio le tamā ma le anganga pa ia, ne ia o le whaavavau lava. Amene.
le lava po na whalatinai na tātou wali o Iesu. Na i tango ai le areto o ia whaftai pe o na umo na tātou whaftai e nei. O na ia tofi ai lea o whape atu. I nā tango ia i nā ai. O lau tino le nei o tofi masui o tō. I o tō whaira nei mea ma wha mantunga i atea. O whape fo ina o umo na lātou ai. O e si tia i o lātou luma le ipu o ia whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau leilo toto. Whamalingi ina mo le whamangalo ina o angsala. I o tō whaira nei mea ma wha mantunga i atea. Ia so uma tau te whenua. O le a whape o na tātou whaia. Pe ona whaatonu ina ai tātou o le tātou wali whaolo Iesu Keriso. Tūlai tāko. Le tino Keriso mō lan whanau whatutu. O le tino Keriso mō lan whanau whatutu. O atu e manuia lau tō ngā renga mōmori atu le tino Keriso i lan whanau. A maua le areto o tā awhisi o tātou talia whatasi. Take and eat. This is the body of Christ broken for you. Do this in remembrance of him. Ina tango ia ina ai o le tino le nei o Keriso, o tofi mo o tō. E o tō whaira nei mea mwhamantunga i ate ia, tau mawha ia ia. Tūlai tāko. Toto
Ma wale waina ta ofisi o tātou talia fatas. This cup is the new covenant in the blood of our Lord Jesus Christ, shed for the forgiveness of sin. O le ipule nei o le whainga fōu le toto le tātou wali o Jesu Keriso. Whamalingina mo le whamanga lo ino ang sala. I o tō whaia nei mea whamantunga ia te ia. Ia sa tō te whainuai, whainuia iai. Tātou talo pēr ma le loto whaftai. Le tamalo whai. O mātou vivi mwhaftai atu i atu oe. Tu samalo fō e mai a te i mātou tangata ang sala le manu ia sili. O le amai leo i mātou le maftanga malo walo pele o Jesu Keriso. O iana e tu inatu e maliu mo i mātou. O ia fōi o lo we fo ai mai a te mātou. Ina i whanga ina i mātou le ola fō. O mātou wole atu sosoani mai. Nei ngalo ia i mātou nei mea alofa. Ai a mātou tau a veina pēa, ma ia tūsia le papa o mātou loto. Nei i mwhai o na tuputupu wae, i le whātua tua e fua mai ngā ruenga le lei.
ma mātou wola I lau viinga e o atu le whaavavau. E ala ia Iesu Keriso lo mātou wali whaola. Amene. Pese tosu lima o la tātou pese ai. Tūlai tākou. nganga whaftai tele, tātou kalesia mo le tātou whamantunga mo mua, me se le tātou tāpoinga mo mua mo le netau sangfo, ia leo o tā oso whaoloa ina lo tātou wa, le alao la te el tātou wa me tātou whai malanga, ia tālo I le tua ia whamanuia le tua le tātou whai ngā malanga le netau sanga. Whamanuia le tua le ni aso I fuafuanga le pulenga, ia mai se fuafuanga uma le tātou ainga, ai mai se le neiva I aso atoa, manuia ia mātua, mai se la tō lo whea ngai mama ia maua le malolonga le tua, ia manuia na ia tātou whanau, manuia fōi na ia tātou malo mainga, lo tātou whaitapua inga whatasi, whamanuia le tua ia o tō fuafuanga toe, o le nei aso ma le neiva I aso atoa. Ia whamuri mai mua tātou fulfulanga,
pe mai a tātou talo whamanuia. O le talo whamanuia. A le file mū, ma le alofa o la ua fio lo mātua tua. Le alofa sisi le ese o Iesu Keriso lo mātua li. Le maafutanga mafanafana ma la ua fio nganga pa ia. Tu mau mai le ia te i mātou manei. Ma lau whanau le lalolangi atoa. Nei maso uma se yo le whaavau lava. Amen.